Oke okay, guys, balik lagi di sini kita mau part 2 nya, kita mau ngapain, kita mau membagikan teknik-teknik gacor ya. Nah di sini kita mencoba untuk memakai teknik indikator yang namanya muffin afret, kita rubah ke tujuh, terus ini kita rubah ke EFA ya, terus warna kita rubah ke merah aja oke okay, kita terapinya. Guys. Nah, di sini jika candlenya, candlenya berada di atas garis hempa ini yang merah tadi, berarti kekuatan naiknya itu kuat banget ya, guys ya. Artinya kuat banget itu untuk menaik ke atas, guys. Itu ya ciri-cirinya, ya. Dan seperti ini, guys, coba kita cek di bawah nah. Nih, dia lagi di bawah nih. Kalau lagi penurunan, garis MA7 nya itu, garisnya berada di atas candle nya ini guys ya. Nah, artinya itu dia kuat turun guys. Kuat banget untuk turun ke bawah ya. Oke, jadi seperti itu guys. Teknik simple. Jika candle nya berada di atas, garis MA nya berada di bawah, artinya dia kuat naik. Kita bisa ambil baik. Tetapi jika dia garisnya berada di atas terus candle berada di bawah, kita bisa ambil sell ya. Oke okay, guys, kita hati lagi ke part 3.